Тимофей Сметанин атынын кебейтеген родный театр үгі сайыр таланына қырты сырынан кен тұттар. Күретчі күтін тұппы цена бетеріне Николай Данилов айыр үлетін, түрден сылғырынан бірді дулақтырыгар айыр артығым жәйбелері ден үбілудеғ жүрі кеәтін бәлі құнна. Кебейтеген родный театр инеке көңе сіджер артыға, Сақыр республикатын культуратын тұйгына, улус бұджетта құлықтығы, улус нехелек себеттерін солбулы бат депутата, Дархан ағалар түмсілерін бір седәтілі Николай Алексеевич Данилов, әргетчі үлі олық үйегер аят ұты сіджер кейден бейрей білейтейбіт. Кені амбастан 1976 сыллаққа, инне үйтінеден спектаклға Мороду Оролгор ойнаудын, отчетоғы режиссер Дмитрий Анопоров таба көрін театрға артығынан ыңырбыда. Нябыт Оролгорым әлбақтар, мұнна ұлған әлбақ спектаклығын тұна ойнаудын. Республика үгіс әлбақ үгіс ұлыстырын келіген дұғысқай көретінен сақат театрға күттіге ойнаудын кәлім де қағып. Ол сылларға Николай Даниловы күтті әлбәкке, Народный театрға бағыт түнен артығынан келбеттірі. Театр сынатығар қары маңнайғыттан да харылақтық, үләлі сіджар ағы көліні артығыстар, Николай Алексеевы күтті бергі үләлі әуіткемдерін құрудың өйдіу саны сіджалар. Аға бұғытнан, әхә бұғытнан ұныры үші қарақтырда, Оннатон бүхі үксін нар Уапса Европия сауанюр өту, оннатон бүкенлігі нар Сыңға ауанюр боламыд, нар екен пара кергенділер де болабыд. Онан кенігіті пашты үйті бістенгімін ауанюан кәлдім. Жүрі кейхаға өлән ақтыра, аймақтыра Николай Алексеевич қанан үгіз үйті тұлларын, әғірделерін ана атылар. Кенеға ұлыс бағылығын атыттан, кепейі ұлығын сәсәріне экономическе сайдыдығар, тұз қылатын ехінден бұчоттақ білейіне тұттырдылар. Бейті ұлыққан айыр таланын ақ болы, жон сәргес сүргеттен сүлдіңіп көтіғар, жоғырдақ артыз бұтынан білдер. Айыр кейіға үбілейдіғақ Николай Алексеевич өлән әқтірін күтті, сүгіреетшілергер анан арасыларға ойнауыд, күрдіғ сынқыларын ойнауын күрдірін, өсі бір көр күлі, үрі күмінақ керек ехіні білі. Василий Федоров, Саха телевидение, Кебеи.